do-an ta ningkan phli kevet. Amatsi hala monit abang ta ningkan phli kevet lo. Aso chepathelo ke, hem rit chikimlo ke. Amat asomar don don amai di, alam ningkan phli kevet arta. Osomar thethe ko thilotlo. Hala Karbipo abang, Karbipo de, para po lagi. Athema Karbi atum mo ke. Hala Karbipo abang thilotlo. Amatsi kamatha kesunglo. Ai ne osomar, ne piso ne oso pamo kailo. Hala piso abang ningkan phli kep ke cholang, ningkan pho ba te kithi pura ta. Athema ningkan phli kevet mati. Ko pulo lo ho. Ne ekdam ha sining damjui pulo. Amat kithi akarjong abang hok Hemphu sining along dam amat, Hemphu adonduri along dam amat hadaksi ar-em dam krung. A-Karbipo abang. Amat Hemphu arjulo. Pi pulo, sosung atum ba athema Karbi atum ke Hemphu aso mati. Hemphu arjulo, amat lang thanlo. O Hemphu, neke ningkan phli kep kedo dorde. Hem chikim kelang, rit chikim kelang, khei aphan kam klem longlelang. Tiki inghoi choklem longlelang, ne osomar pamo kangruilo, ne piso ta don ningkan kethom lang ithi. Anke mothe ente kevirlo. Apot Hemphu, neke nang ako nephan ningkan nangpabat dunde pute neke dak dover pu nang alongsi. Ne pirthe chisung selo. Amat Hemphu ta matha sunglo. Alangsi nangketoi pina. Alang along dodunverji pute Hemphu ta matha sunglo. Amat lason apor ahut chainong dunlo. Akopai mine. Ningkan phli kep thilo aphi ke chainong abang dunlo. Amat Hemphu arjulo, pima la nang chainong. Amat chainong ithanglo. O Hemphu, ne arta ke ningkan phli kep ke neke doni. Ningkan ingkoi chok. Ningkan ingkoi tekang bu neke. Athema neke nampi namdur bap di kechove lok pensi ne kosonsi kerengpo. Monit aphan akam klem pinanglang. Ningkan phli kep kosonsi dopo pu amat chainong abang ke ekdom tekang bor-idetlo la Hemphu along. Tangte tekang pu mo. Amatsi hala chainong arta abang ke laso a-Karbipo abang arjulong longlo ke. O Hemphu, chainong arta pidetlo, neke chedam sunai, ha pirthe. Amat ningkan ingkoi cheraidetlo. Ako kevangpo kevangpo ahut ako chai mithan le padunlo. Amat Hemphu arjulo, o mithan nangpidetlo nangke. Kai vangve le kevang ke. Ne pirthe nanglo tangte nang pisi sining vang nanglang. O Hemphu, neke, ne arta chepakong nai. Neke ningkan phli kep kedo ne, ningkan ingkoi le chom neke. Athema nang nephan duty nangketoi, monit aphan duty ton. Jo pangthang pangthang kang-u. Kecho cho long pameme. Ningkan phli kep kosonsi neke dopo. Kalang ma. Tangte nangning hanglo po, komatsi. Ningkan ingkoi tekang pu. Hala Karbipo abang ke, ako thenglo lo. O Hemphu, laso arta ta ningkan ingkoi nephan pidet. Happy yo. Hi, ningkan ingkoi le bo. Ako kevangpo kevangpo bo pidone laso bong huli padunlo. La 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 pu amat Hemphu. Laso pengdang nor dong chom. Mai pini ke pi ajat lo ma la ho. Ne hem alongsi non ako bong hu te kevang. Antoi pame dodamoi pu pirthe. Amat arjuserlo he. Pi apot lo bong hu pulo amat arjulo. Ne ente bong hu, ne ente Hemphu. Ne arta chepakong ne ningkan phli kep do ne. Anerlo ta eme kechang den ke. Ajo ta kidit tap lok mo pine te kechonep kola. Pine kachira ta ingsu dit chok pachok pachak sanda problem dopiklo. Ingsu tong put ta dolo lasi neke. Pirthe dono ke lang ke tanong pa neke ningkan ingkoi de chon ningkan ingkoi ke tiang buku. Ake Karbipo abang arjulo lo. Ke Karbipo abang ke laso ningkan amat hangdunserlo. Nangpidun Hemphu ta. Ne ningkan ingkoi dapon dapon. Ningkan throkkep lo anke la. Ningkan ingkoi, ningkan ingkoi, ningkan ingkoi, ningkan throkkep lo. Dei. Ama Hemphu e chokpo Hemphu. Pulo. Ama Hemphu nangpudun ser. To, mo nang pirthe damtha. Ningkan ingkoi ke Vonghu arta. Lasi 80 to 100 ke lake Vonghu arta lo. Lasi imek inu avelo chichar chipo. Oh. Anke Hemphu putulo mati. Mo nang laso arta te. Nelong abang iphan nang hangkong inang. Lasi, oh, pirthe dodorlo ho, pupo la. Ningkan ingkoi along hedi kaningri loklo. Neso nesu chanjailo neke pirthe dodorlo pu la Vonghu ason lo. Lasi, Vonghu arta lo pote, lake, isomar ta anchot noi po pana parte vok po pusi dungtung lang mati. Kephin ta phin tap phin phu pu lake. Di, la. Anke hala tu 80 to, kebala. 80 to, kala lo, 60 to 80 lake ningkan ingkoi lo bo. Lake methan arta lo, neli ke methan arta lo dalo. Methan arta lo de hedi. La methan arta ke kang-uk lo kam na. Lasi neli ta non ta dak ta karjap si. Lam nangthan. Abe methan arta ke di, majok ke sarphan tame. Arta le te chichini. Kurusar le manu long te la ho. Nani meeting le arjap long te la ho. Hui. No lapu. Itum aricho aru do jo, Habe po do alangli mata chin. Ningkan 30 lelo te hem rit ke somdok. Lake. Si chokli ha mathai mathapo, nahale lam ni di aphan mathapo, nahale nahale ta arjap dun lep ing dun bong lason mel. Lasi ako hala, 40 ane mati, 40 to ako 60 lake chainong arta lo. La, 40 pen 60 adak atum ari chirung tha. Nani ngoi ete. To, mama lo. 40 to 60 adak. Oh, nanglitum ke chainong arta lo. Nanglitum ke chainong ason thot ke nangpo, osomar do bapri nangpo, hem chikim nangpo, gari chinama nangpo, he sai tiki nangpo, bari bichung se nangpo, inglong rit pan nangpo, meeting dun nangpo, nangtum klem thai nangpo. Chainong ason thot lagi. La 20 years ke. Oh. Lasi, laso timo chini pame nai. Lasi don mali atum, klimsomar atum, nanglitum ke 1 to 40 an lake monit arta lo. Monit arta ahut si kam klem peme pu thadi. 40 aphi bake nang rengme voipo. Ako 40 aphi si nang kam klem 60 an klem pameme pu thadi. Nangli la chainong arta klem thu pameme pu thadi. 60 aphi bake nangli sungpik. Kirsan mil lagi ta. Oh, chainong arta. Lasi la Bill Gates ason son. Jack Ma ason son. Pirthe along keplang nai do pulo neke phut 60 year aphi te neke aram se bis dampo, emek jangpo pu. Osomar aman than choji pusi a planning ke announce. Hatum chini pamelo, laso timo atum chini bom. Lasi don mali atum. Chinilo. Chepano hori. La 0 le hai, 0 to 40, 1 to 40 arta atum osomar atum lo puri pame nangji, kam chiklem nangji, lapen nangtum arta along ke arnam do. Arje ta me-uji. Okorjang ta aning dok-i. Ako risomar ta okorjang aphan ta aning dok-i. Laso arta ke. Lapen aning matha chunji laso arta ke. 40 par be kore ta. 40 par dar phike lake nangning matha chundel. Choklem ke cholongpo, choklem ke cholongle. Seta 40 aphrang ke lake nangning ke matha chunji, nang lake mang do pute. Ne gari chinang ta longlong-i. Ne hem chikim ta longlong-i. Nang arloso kimi en ta longlong-i. Ahok alam lagi. Neli cheperang si lam ni nang he. Seta alam ke lake ahok alam lo. Laso timo ke neli le kepahan charli. Netum aphu Tidong Ingti si nangthan tekang. Netum apei ke Ingtipi mati. Halaso nephu si nangthan kang lo. Po lason helo. Amatsi neli ta laso timo arjulong lok le mai di. Chainong chilong jon 25 di di di. Okborok langroi along dudu poso a okborok jorpo lasi longpen cheroi do hoptai si lo okborok aki jorpo. 2 toka 1 toka ve ilin long. Laso okborok a ok ala poisa pangrum si longpen kitap chenamdun. Hoptai si pen te neli 30 toka longlo mati. Arnisi ilin longlo. Lalo. Chelong song si neli lo puri. Chelong ke neli ko piat chelong ma bi thek. Lasi lahai bi chinghon ni. Lasi non krithurmi osomar nangtum nangjakong chepadam tabi. Hem sarpi sarbura along kam rap nai. Ampen nanglitum non ke apor lo, pomar hedi, pomar kejui pangtar, kopine kechodun pangtar nangbi chinghoi ri. Athema ipi ipo aphan akanghon aman chipi-ik the pulo tangte itum aphan ta halaso bihap nangrukrok. Athema ipo ipei aphan ke itum apreng kitia chitune. Ipo ipei avelo pulo tangte, nangtum la, nangtum klingsomar hanai pude ta ho. Ipo ipei avelo pulote nangtum ta avelo. Ako ne ta avelo. Nepo nepei ave ne ta avelo. Lasi laso kamatha abang ave pulote di, itum osomar atum non chumpri chumpru lason nang nang. Nangning oi dari, neli ketheklong alam si pu. Lasi don marli atum, klingsomar atum, laso alam abang nangning chibitu. Lamen kemo. Ketap pur hinoi. Mobile lang ardi. Mobile ke kejoi nai mobile helo, kesung nai mobile helo, chipaviri ta mobile helo ke. Mobile ana kaheno. Neli mobile jo no do. Neli ke matro helo pame. Athema ne chini alo, ani vang langlo pute di. A minute tin se di, 1 calorie. Nangli mek, akipilo artho lapen a-ok nangsanpo nangli mek kechak chedi, 60 year ate, nangli mek kechak chedi. Non neli paper puri theklang, hala nai tumar je, hola PCR je mata ne pangthek theklang. La mobile la kaheno. La kelang atum masi pulo. Lasi nangtum si mobile jol ke use pulotangte, thik ase, nangtum charli pute, non tiki kepulo. Itum arta atum Chinese atum asonsi klem. Itum arta atum Japanese atum asonsi klem. Langnoi, net sarnoi, Google along binoi, nang madu pulokoi, nang klangtang kuda. Akeme me kaheno klangtang, akeme le ri chot de. Sai tiki Chinese atum asonlo. Marketing kosonsi kuri. Chinese atum asonsi kedo. Athema ilitum ke i-ok, ipran, i-arje, iboron si, halatum si kachinglit. Kachinglit abang itum ta hoso ajakong do. Pini pirthe madu aphan ta lidun-edetlo. Ne India territories arlo do sita, neli Chinese alam than nangkoklo. Dak ini